20-21-ча саькура бетта Назране дӀаяхар гӀалгӀай мотт лорабара хетаяь хьалхара мехкара форум «Ганз». ГӀалгӀай метта декада хилар кийчъяьяр из. Форума юкъе ворхӀ пхьоале яр: IT-пхьоале, ашара, берий, грамматика, мультимедиа, багахбувцам, йоазонхой. Пхьоалешка баьхкабар тайп-тайпара нах. Берий пхьоален юкъе дакъа лаьцар «Ираз» яхача кхалнаьха юкъарлон доакъашхоша Дорбикнаькъан Хаьдеи Дидикнаькъан Азаси. Цар шоай организацес арахийца гӀалгӀай мотт Ӏомабера пособеш дӀахьехар хьехархошка а, берий бешамашкара болхлошка а. Цул совгӀа дӀахьехар «Берий дошлорг» яха видеороликаш. Наьна мотт Ӏомабера юкъе чӀоагӀа лоархӀаме моттиг дӀалоац берий бешамаша. ХӀаьта берашта мотт Ӏомабе болаш хьехархошта эш пособеш, уж вайцига кӀезига я. Из хӀама хувцар дар тха керттера декхар, аьлар Дорбикнаькъан Хаьде.